Good morning mga idol, good morning. Karon mga idol, happy Tuesday na sa mga idol ha. Adi ko diri sa babaw sa mga idol, good buntag mga idol, pero good morning sa ninyo mga idol. Karon mga idol, shout out ko sa akong mayaan to sa gawa sa nasod. Mami Helen, Daywin, Sol, Chab, og nanti dayon to sa Espanya. Queenie og si Miguel ito. Kumusta mo amigos senyor? Mami Helen, amping mo diha. Sa Amerika, pag amping mo, I love you ninyo. Miss no ka kayo. Karon mga idol, harita sa akong mayaan sa Cebu, Tia Tisi, Tio Huben, akong brother, Bimbo, og si Tata, Maisa, og si Misan, og si akong pagumangkong usang gwapo, si Vince. Amping mo dadong kanunay. Og I love you all. And good morning, good morning, good morning. Happy lang ang tanan. Og karon mga idol, perting initan na diri sa mga idol. Tanaw mga idol, init na kay diri. Grabe na kainit mga idol. I love you, I love you, I love you. And ciao ciao. Bonjour madam, bonjour bonjour. Maning, Akli, Michael Christensen, I love you love. Bye bye. Ciao ciao.